Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Teman-teman, kemarin ada user atau konsumen yang minta CPU-nya itu di-upgrade, ditambah SSD. Tujuan supaya kinerjanya lebih cepat lagi. Permintaan beliau seperti itu. Secara fungsi yaitu sama antara hard disk dan SSD, itu sama-sama untuk menyimpan data, tapi secara sistem kerja SSD lebih canggih lagi dibandingkan dengan hard disk. Nanti teman-teman bisa mengerti CPU ini ya. Kita mulai 5 detik 6 detik. Ini nyala sebelum saya tambah SSD, sebelum diganti SSD, masih hard disk ya. Berapa detik nanti kecepatannya dari pertama dipencet tombol power sampai CPU ini siap untuk digunakan. 35 detik, 36. Ya, 56 detik, hampir 1 menit teman-teman. Ini saya tampilkan spek singkat CPU dari user tersebut. Prosesor Core i3, RAM 4GB, VGA nya Nvidia GeForce GT 220. Sudah lumayan, spek lumayan, tapi pemiliknya minta di upgrade tambah SSD supaya lebih kencang lagi, lebih cepat lagi kinerjanya. Sebelah kanan itu hard disk, sebelah kiri SSD yang akan kita tambah nanti. SSD kita gunakan untuk sistem saja, untuk C nya untuk Windows. Saya singkat saja teman-teman dalam perakitan supaya tidak terlalu lama videonya. Kita nyalakan, dan ini sudah terpasang SSD. Berapa detik nanti kecepatannya antara hard disk dibanding SSD. Dua 24, 25, 27 detik. Demikian tadi teman-teman upgrade CPU kali ini, semoga menambah wawasan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.